Ka mɔŋdi tab yɛtɔɣa, ka lahi tiri tab yɛtɔɣa. N ni yɛn bɔhi a bɔhi shɛli ŋɔ maa, miri ka a mɔŋ ma di labisibu ni yɛlimaŋli. Yɛtɔɣ shɛli din sa niŋ sɔhi maa ni ŋɔ maa, n di vi pam lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Yili shɛli paɣa m-pa shɛli ni ni tooi laɣisi paɣ shɛba na n-ti gbubi ba ka dihiri ba ka nyuhiri ba ka solini ba ka bɛ ti ku kpɛna yiŋ dundɔŋ ni nti yɛli ma yɛtɔɣa ka n ka noli ni yɛn ka n kul ka ni yɛn yɛli shɛm. Samari ka di nyɛla a zuɣu yɛl shɛli ni a ni chaŋ ti kpi ka n di bi bɔri li. Zom a Duuma Naawuni m mi ni a biɛhigu zuɣu. Lala yi daadaka maa bi bela a sani. Samara, a yi bi yɛli ma yɛlimaŋli ŋun ka a lahi yɛn yɛli yɛlimaŋli? Adaka maa yi ka a sani, m bi bɔri ni a saɣi ni di be a sani domin m bɔhira zuɣu. Di mi yi lahi be a sani, nyin di yɛli ni di yi be a sani, ka a yɛli ni di be a sani, vi ka a di. N tooi niŋ ka di nyɛla n kpa shɛli a sɔŋ n kpa shɛli polo bee binshɛɣu n-yɔhi ma ka a kpuɣi li. Samaria yɛtɔɣili ŋɔ tooni mini di nyaaŋa zaa, n nyɛla ŋun yɛn za a nyaaŋa ni taba tabbu kam. Dinzuɣu zom a Duuma Naawuni Samaria, ka yɛli ma yɛlimaŋli Samaria. Adaka maa ka n sani, Naawuni zuɣu. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Marhabi. Na puriba yiŋnima yiŋ maa bɛ wula na yiŋ maa zaa na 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 ʒinima alaafee ka a ti chani wuntaŋ zuɣusaa la. Alaafee. N ku malila yɛltɔɣa muɣisirili. Naam. Ka ku kpuɣi n zuɣu tiri ka yɛli ni kana ti paai. Naam. Di ni ni tooi sɔŋ. Abba, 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 Abba. Sɔŋsim bela binnamda Duuma sani. Ti ʒiindila adakabila. Adakabila bi yina ka paɣaba ʒiindi li. Iiii Zuma dala n daa gari ti gba ka n yili ŋɔ guli nyaŋa ka bɛ kuli laɣimmi ʒiya kaman yɛma ŋma ka m bɔhi ka bɛ ni dee ni bɛ laɣindila dee bɛ to liɣiri to to laɣingu. Di mi saɣila kpaabu. Di mi ni saɣi kpaabu maa ka n di bɔri ni m paai ka ka a ku bukaata ti ma. To. Ka n zaŋ chaŋ nti a ni pa shɛli nyini yɛn yuli nya din ku viɛla. A yɛn kumi niŋ ma laɣiri puuni, man ku bɔrimi ni kaman a ti kpaai li ka laɣiri maa zaaha zo n-kuna n sani bee ka adaka maa maŋmaŋ kuna n sani. Oo, bɛ yi ti kpaai li ka laɣifu din be adaka maa ni maa ka di zo n-kana a sani. Oo, naam. Bee ka adaka maa maŋmaŋ ku kuna n sani. Ɛɛ, a nya yaa, m be n-niŋ a yɛtɔɣ wɔɣila, domi Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli ni noli din tu afa, di bi chihiri jiŋlaa fiɛbbu. A mi bɛ o? Ɛhɛn, laɣifu din kam be lala adaka maa ni, a bi chihiri li dibu. N naan chaɣ a kuli ti puhi lahisari ka a labina, zuŋɔ mi lu a lahakali. Yi zuŋɔ lu a lahakali, di zuɣu kulima. Naawuni yi paai ti dali, goli daba ayi m-bala ka a daa labina, ka n wuhi a bimbɔri shɛŋa a ni yɛn bo na. A mi bɛ o ka a chaŋ. A bi baŋ gba yi ti yɛn kpaai li, lari ni ku a. Lari ni ku a. Liɣiri maa zaa yɛn dola nyin yiŋa ka a mali li sɔŋ ka yiɣisi chaŋ, ka mi ni adaka kuŋ kpaabu ka yi yoobu ka yi chani maa. A mi bɛ o? Ɛhɛn, di zuɣu Naawuni yi paai ti dali, zuŋɔ lu a laakali ka a labina ya. Ɛɛn, Naawuni yi paai ti dali, nyin labina. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Ka zuɣu ko. Abba, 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 ma ŋɔ ya, wamma a yi ŋmɛla tɔbu na ka di tɔbu ni. Ya a yi ŋmɛla tɔbu na ka di tɔbu ni. Ɛhɛn, di zuɣu Naawuni na ti tamla yi ti ti nasara. Lala adaka maa liɣiri maa di yi kpe a nuu ni a gba noli ku fuŋ. Ɛhɛn, ka puhi yiŋnima, na, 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 na. Ɛh to, la, la a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a yi labina, alaama ŋuna a ni nya alaama Naawuni ni o nam yiko puuni. To mi lala liɣiri ŋɔ maa, lala liɣiri ŋɔ maa, a ni ku kana ti yɛli n-ŋme kuŋ ti ŋɔ. Naawuni gaafara, gɔgala ka a paɣa tiŋ gba maa ni niŋ shɛli guhira, a yi labina dali maa ka di gbaai dama o mi wuruwuru ha n-nyɛ li. Hali banki ka ti yi bɔri yiŋɔ ti ni tooi kpuɣi. Naawuni ni o nam yiko ni. Din shɛŋa bɔɣa nya di tuli bee di bi tula din shɛŋa a wum bisim bee a bi wum bisim. Shege n-ta ka vɔhigu ka a vɔhiri ma maa. Amiliya paɣa ni a bee a mi lan kala doo yiŋa ka a kana ti tum a shege ta. N-chaŋ duu maa ni ka bɛ ti kpalim ma. Di niŋ ma mi lahiʒibisi. Man kul bi mi adaka maa yɛtɔɣa shɛli. Mama, amaa m mi a ni tahi ma ka m na ʒini ŋmani ʒili, m mi ku saɣi ŋmani ʒili. Naawuni zuɣu m bi mi di yɛtɔɣa shɛli. Man kul bi mi di yɛtɔɣa shɛli. To, Kamara ni ti a yɛtɔɣa, bahi a ti yɛri ka nintam yiri a nini. Ti zaa chɛli ka yuli mi Naawuni. Naawuni yi kɔni, adaka maa ni yi polo. Naawuni yi kɔni, adaka maa ni yi polo. Naawuni maa zuɣu Naawuni. Ka a chaŋ ti kpe yɛtɔɣ shɛli ni m-pirimla binshɛɣu din be ni ŋɔ maa zuɣu. A wumya? N tooi kpe. Adaka bila yisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔɣam nin kpɛma. Adaka bila yisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔɣam nin kpɛma. Adaka bila yisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔɣam nin kpɛma. To ka sokam su ku yiɣisila adaka bila zuɣu. Din mahla nyim ka bo sarbil pam chen gahara bɔɣa. Alaafee bɔɣa bɔri nyɛ n daba ala ka a kan na nyɛ. Na yiɣi yoli, na yiɣi yoli, na yiɣi yoli. Yoligu maa din kɔsa ti dahi. Nyim bi nyɛ shɛli, nyɛm o nyee. O nyee ka a yɛra, nyɛm o nu chee. Agogo, agogo, salima da agogo, agogo, wai. Gajiya yinin zaa sola man nyɛma zo maa duma la naawu man yɛli mali niŋ bɔɣa pam n laɣiri maa mi la di kalinli zom naawu dini maa na bi ti zaŋ nyɛli. Mana shin ti paɣa chinchina yi so ka di nyɛ bali yini. Ŋɔla ŋɔ nan jaa yɛri shɛm. Ka yini ni yɛri shɛm, o yini ni yɛri shɛm, o ma ŋɔya nyɛba di chɛli ka ti dooni gabi taba ka ti yɛn zaŋ kpɛŋ ŋɔ gabigili ka yili ŋɔ ti lan yɛn mi miiri shɛli din mi ŋɔ maa yin tɔɣisi ŋɔ maa ka lihi ma ni deeri bɔnzali. N ŋɔya ma nyɛ ti daa ʒiya ti ʒii ŋɔ ni zaa nyɛ ti daa ʒiya. N bɛli shɛla a nyɛ o yɛ liiga shɛli maa suhili n sa ʒimi ka bi ʒili na n ti za looya gbaɣali paɣa ʒii ka n ʒɛ kuli mirigi nimbili kpa bin sa niŋdi bee sinii ka n kuli mirigi nimbili kpa ka bi ʒili na nimaani a yi ka miliyon na pirigili a ku tooi yɛ laa liiga ŋɔ tiri zuma duma la naa yɛn ku timi laa liiga ka o yɛn ʒiya maa nyini a nina nyaɣi ka ka lulu ma baa mi mini o kpibisi ŋɔ bi daa maani nim zaa bɛ di puuni. Look at you dan da ku kpi ka chi. Magajiya. Pa kɔli fi sabili la. Magajiya. Zaa bɛ di puuni. Magajiya yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa yɛlimaŋli man ku ŋma ʒiri bɔzali ʒi ŋɔ ka vi yi mi ka dabisi maa pa mi daa niŋdi maa mi di ti yɛn miima taɣi adakabili ŋɔ ni kpaa saɣasili ka n zaŋ ti dee bi yɛn yɛli ka a ni bi chɛla bi yɛn yɛli ka a ni bi chɛla nyin ni mali bɔnzali ka adakabili ŋɔ maa o ti lan niŋ shɛm ŋɔ maa nyin na chɛli ka doli bɔnzali ka ti niŋ doli o nyɛ ti biɛlifu. Ma ŋuna binshɛɣu din ti kahari ku mali ma ni de ti daa ʒiya a zipiligu ŋɔ maa ka n di kuli ti vaagi man gba kuli yɛn kpɛla daa n ti dali yi ŋɔ paɣaba zaa pini zipili nyaɣa nyaɣa ŋɔ man kali. Nyama. A ba samara. Ma ka tiri naa kuna ka tima li. A wumi bi. A mi ni zaŋ niŋ shɛm a ŋmanila n ba zali n kola n ti yɛn kuli nyaangi maa mali di kpali maa polo ni kaman bo zuɣu. Ti zaa yɛ tɔɣi niŋ bini ka ti nya yini zaŋmi lu maa zuɣu kaman bo zuɣu. Bo zuɣu ka yɛ zaŋ lu n zuɣu. Ka ti zaŋmi lu a zuɣu. Bo zuɣu ka yɛ zaŋ lu n zuɣu. Nyini a dan kuli ʒiya ku mali noli ni ka a chaŋ ti kpihi kpihi ka niŋ bimbɔnima. A daa chaŋ ti gɔn doya gbihiri ka gari tampuma nimaani ka ti ʒiya saŋ a yɛli ni naa ti zaŋ paai ba. Shɛba n gama. Di chɛla ka shɛba gama di chɛla ka bala niŋ ti ka ti kura ka lan gɔn doya tiri muri bi kuri ka mina ni. Shɛba gama n daa ti zali kpɛ ŋɔ. A niŋ la na ku ka ti. Shɛba gɛ nya da yiɣi yoli ta ti chɛma da yiɣi mi kuhigu pam. Ai bɛ ti bɛ chaŋ. Ma yi chaŋ ka chɛ o ti ku chaŋ ka chɛ o. Nyama bini ŋɔ maa ŋɔla ŋɔ maa a yi gbɛni ma a yi gbɛni na bihi n pa tali naɣila ŋun ma mali liɣiri. Ka di timi ka a yɛn zaŋ n zini na. A shee dɔŋ o fom o nangbani bi nangbani muli bili wa. N fom a ti ko tɔhi ŋun bala ka a ni o fom o. N biɛla ka n bɔra. Ti zaa bɔra ti biɛla nyin biɛla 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 niŋ muɣisa ka ti niŋ baŋ di ba shɛm ŋɔ liɣiri maa shee ka o yɛn ŋuhi ti maa shee ka o yɛli. Ka na yiɣi zɔrila vi. Ni ti di paagu n yiŋa ni ka o ti tɔɣisi din bɛ o noli ni. Ai, n ŋɔ lan paabu ti ma liɣiri ku tooi bahi na o yɛn yiɣimi bɛ zuɣu a bi bi yiri yiŋ ŋɔ naɣila liɣiri ŋɔ yi puuni ti chɛma. Nyin chaŋ a di bo ka ti bibigi a sɔŋ. A ni yɛn paala gaʒiya yiŋ ti yɛli ti chɛma. Ti chɛma. Adakabila yisi ti zali. Adakabila boya ni din chɔɣam nin kpɛma. Adaka billa yiɣisi ti zali. Adaka billa poya ni din chɔɣim nin kpɛma. Adaka billa. Adaka O ti paŋma ka ti yɛn ti ku paŋ a zuɣu sokam zaa ha bini ba ka ku zaŋ paŋa ka ʒe zuɣu nyɛ ka ti zaŋ adaka bi chaŋ ti kpaai bee ka lala to zuŋɔ a dabisili dahin neema ti daa duwa m pali wuntabili kam wahala din di adaka bili ŋɔ dini viigi a gbuni maa. Ka a neemi lan suuri ka bini ʒɛya ŋɔ maa ʒibu a yɛn binli ʒɛya niŋda. A gba ʒini maa, ma ka ʒibu maa. Ai wula nyɛ n gba ʒini maa di yɛrima la ti niŋ suhu biiya pam ni a nyɛri yɛltɔɣa shɛli. Ka ŋun so lee bi bii. Ai wula na yiɣimi maa yi dan ku tooi mali yɛ shɛli a ni mali ŋɔ maa. A lan na yiɣisigu ŋɔ maa yɛli maa yi dan ka o ba mi nyini n zuli. O ti mini o paɣa nyɛla takahi yira na yiɣi paɣinli n-nyɛ o paɣa. Ʒimi ʒɛya, ʒimi ʒɛya di suhuri. Gaa ʒiya. Oi, oi, saati, oi. Wo, man daŋ yɛli ka nyɛ bila nya, man daŋ yɛli ka nyɛ bila nya, man daŋ yɛli ka nyɛ bila nya. Eh, wai, Samara. wai, wai. O asiri tuma nam tuma ka zaŋ nabisi na ti sɔŋ di o. Samara, Samara. O mi ti mina. Na wo nya yiŋ namba. Ti zaɣ yino kam ba nyɛ ti tuma yɛn naami ti nya ti yiŋ namba nima. Ka mi binshɛɣu din be ti suhuri ni ka ti ʒiya ŋɔ. N de doo, an siri. Na Naawuni ŋuna sokam Naawuni n-nyɛ o ka yi o kɔŋko tuma ni. Dinzuɣu yin ku niŋdi binshɛɣu ka tɛhi ni so bi mi n-niŋ. Ŋun Naawuni maa lihiri yi gba. Eh, ah, tuma dini nyɛ a paɣa ni zo adaka bila ka bi tɛhi ti m-pa ka o gbubi ti bia maa. Yɛ, a ni bi nyɛ a nini a yi no. Eh? Ni dili yaha. Adaka bila. Adaka bila. Ka daa biɛɣu kam ŋɔ maa ka yi yɛn ʒe o gilli. Eh, eh, ti ʒi ti wahala shee ka ti chɛ. Ti wahala. Di saha ti bi daa mali yi Ti wahala. Nyɛ ŋun kuli kahi a biɛhi pa taba ka a tim maa gara ŋɔ maa, a ku tooi yɔri samli ka laɣi bihi m-biɛri. N de doo. Yi mi ni n ku tooi yɔri samli, a di ŋuna zaŋ o chɛmi. Ti ku zaŋ o chaŋ. Di bi lahi yɔri o samli ka zaŋ o na kpee. Bɔi gaʒia. Ni ti zuɣu suŋ. Ni ti zuɣu suŋ deera yɔma. Tu na yiri jina sɔŋ la dache. Tu na yiri jina sɔŋ la dache. Ah, sansa ni ku gbala laɣimbu. Tu na yiri jina sɔŋ la dache. Ai, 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 ai. Niŋ waari che yiri. Tu na yiri jina sɔŋ la dache. Tu na yiri jina sɔŋ la dache. Tu na yiri jina sɔŋ la dache. Samara. Ati. Ati. Na, oi, na wuni ti ti zaa zuɣu suŋ maa. Yoomiya. N yoori m ma na ba paari che zaɣ yini. Adaka bi nyɛ saa shɛli ba ta. Saa shɛli ba ta. Ka daa yi lee tɔɣi so din bɛn bɛ o. Shɛli nyɛ ŋun ni ʒiya yɛri o yum shɛm. Wula, ŋun yɛra. Ŋun ni ʒiya yɛri o yum. A yaŋa, paɣa ʒiɛɣu. Magaʒia, magaʒia, n nyɛ Shafi maa. Anibo. Shafi ŋun duu zaa daa wuhi a lahi teebuli zuɣu ka di ku paya. Shafi ŋɔ. Shafi ŋun daa zaŋ ti zaa ka ti bɔri duu je. Chɛla gaʒia shini ka n bɔha. N tɔɣisi. Oo. Samara, bɔha bɔri nyaŋ dama Amara. bi yɛma na kpɛri. Ka daa nyɛ n ti zaŋ Shafi maa niŋ. Ka mani, lɔɣu gbuni ka bi nyɛli. O nyuri lɔɣu gbuni. Kama daadam yaa. O nyuri lɔɣu gbuni. Bi mi yɛma na kpɛri nyaŋ na bɛ o. Daadam bi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Wai. Kala yɛma. Samara. Yɛmaŋli. Kala yɛma. Wai, ai. Di ku nyɛla doya. Ka ta yiɣi napɔŋ kpaa ka ti gbaai, ti ku gbaai la ta yiɣi maŋmaŋa. Ti yɛn bi gbaai la ta yiɣi napɔŋ kpaa. Ni Shafi bihi maa zaa yi nyɛli. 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 Di bi ŋmani daadam zaŋ daba ata n-zani bo Shafi ŋun je. Kala binshɛɣu di beni ni bi yooi. Ah! Cha, cha. Yooi na. Zaŋ na, zaŋ na ti yooi. Ka ti nyɛ ya. Ee, Safi bi zaŋ na, zaŋ na. Bɔ ka a yɛn yooi? Adaka maa ka o yɛn yooi. Ka paɣa yɛn ʒiri na ka ti yoori, amaa zuŋɔ yili ŋɔ ka ti yɛn yooi, dama paɣa zuɣu ni ka ti suuli. Ee, o zuɣu ni ka yi suuli, amaa di ku yooi yili ŋɔ. Zaŋmi ya li. Hali di yi ʒimi ni n yaɣisi ka ti pahi n chaŋ yi yi pun yoori li shɛli polo maa, ti n chama. Amaa ti yooi yi bini ŋɔ yooi yili ŋɔ, n bi mi yi n zaŋ binshɛŋa niŋ di ni. Ai, Magaʒia. a paɣa. N mi la yi yiŋɔ nima. A paɣa n ʒiri kpɛna. An ʒi ŋɔ ma mi gari n lɔɣu nyaa. Gaŋ n-nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ. Ka yi yoogi m mi la yin zaŋ binshɛɣu zaŋ niŋ. Amina paɣa. Bin laɣisi kpa ni bi zaŋ binyɛra na ti mi ma. Dini n-chaŋla buɣa ni gba ka kuna ti ʒiya. Man yɛn yɛli ya mi yaa, n mi mi ni gbihiri neera ka nyɛri n naba ni Yi ku tooi yɛn su ti ka lahi yɛn yi ti sɔɣi. Fama, yɛn ŋɔ yaa, yɛn mi la ni yi kuli su kɔŋko n ʒe kpam n mali mali n maŋa n do duu n yi biɛɣu ka n naba puɣi ka n bi mi din tahili ka di nyɛla yinim ŋɔ n bari ma chɛni shɛli polo. Amaa yin zaŋla ti paami ŋɔ, yin zaŋla ti nya. Wumma, tiŋkpaŋ sonim yi bara ka a naba puɣiri ma, man na ʒini pa so doli taŋkpaɣu soli shee ka o taai la palli. Di zuɣu tiŋkpaŋ pa kura n-yi bara a maa, bini ŋɔ shee di yooi zuŋɔ. Bɔ saha ka a yɛ palli ni ka o taai? Ka ŋun yɛn ni ku ba yɔri ŋɔ ku kɔ ya. Chɛliya tiŋkpaŋ ka a naba puɣiri ma. A doli gba nyamli soli biɛɣu. A soli ka gba nyamli soli ka di nyɛ ka o taali. Di lan bɔhi lala. Samara, n si paɣa daka ni ti di yooli Di yooi yini ŋɔ kpuɣim ka ti chaŋ. N suhiri o magaʒia ti daari niŋmiya suhiri ti daarila tam maa. Yina mi n kana kpe ka n yɛli ya yi niŋmi suhiri. N paɣa nyɛ Samara. N ku tooi pirim yɛli shɛli dimbɔŋɔ ŋɔ maa zuɣu n yɛli ni m bi mi o. M mi ku tooi pirim yɛli shɛli dimbɔŋɔ ŋɔ maa zuɣu n yɛli ni ka m mini ya m-be ya ŋɔ. Yi nyɛla ban ni tooi yihi ma ʒili, n nyɛla ŋun ni tooi yihi ya ʒili. To amaa din paai ti ni zuŋɔ maa, chɛɣaya di be kaman ti zaasa ka di paai maa. N yɛli ya mi, ya yi niŋ mi suɣilo, yoomiya ka ti yi ŋɔ. Ka mɔɣu niŋ ʒe niŋ kpariga ka yi niŋ kpariga mi man ti nyɛla adaka ka zaŋ kuli ti zali nuu ka saa chɛ ka Chɛ ka o gba kparigi. Ehe bi tiri ayi bi yɛn puɣisi puɣisi saa bɛ nimaani gari o niŋ ti tɔɣa ni zaŋ niŋ. Ti ʒini yɛn yooi bɔbili hali. Di ʒini maa di yoobu di bɔbili yaɣiya. O yi zaŋ niŋ shɛli yi bi kparigi ka di Di gba bi nyii doya. Chɛɣu ti nyɛ ti chɛ paɣa ka nyɛ doo. Di bi taɣi taba. A gba kparigiya. Ka kɔlisi ba nyɛ bi guu niŋ. Ka kɔlisi ba nyɛ bi guu niŋ. Gbambihi n yi taɣi taɣi di puuni la gba. Hali ni ti buku nim maa. Gbambihi Samara. Man yi dan daa pun yɛli ma mi ka n zaɣisi. Yi dan daa mi bi chɛ adaka bili ŋɔ mini o ku kpe ti nyɛ mini o buɣisi ni laɣisi. Haliya, hali tamali ka n chaŋ ti pihi pihi n waali. Samara, ti zaŋ adaka bili niŋ o kpaŋa ka bɛri ti ku zaŋ kpaŋa n ŋɔ ka a Samara, ti zaŋ adaka bili niŋ o kpaŋa ka ti yɛli ti ku zaŋ kpaŋa ka nyɛ ka yino daa maa ni nyɛ Samara. Waa ŋɔ ka a niŋ ti. Ka daa di mɛri kee ka a tooi guli maa ni nyɛ. Oi, Samara. A gba chɛ mɛri kee mɛri kee maa ni bɔ yɛltɔɣa daa ka a zaŋ ti kpɛ mɛri kee ŋun mi nyɛ mɛri kee. Dɔn nyɛ nyɛla kɔri binshɛŋa pum o nini ŋɔ ni. A ni nini kɔrila pum a nini ni. Shɛba ŋubila taba zuɣu ka ti ni ŋun ti kpa adaka ŋɔ bi ti tin kana ayi na bo ti la garim lɔɣu ni garim nya. Ni sɔnim nyɛ ni lɔɣu yi paai ka o su kɔri nyɛ ka bari o chaŋ. Ashe a yɛla m baro. Ashe o yɛla m baro. Samara yɛla m baro. Samara a yɛla n-nyɛ bara a yi dali. Laziya. Wai, ashe so yɛ bia turi so so yɛ ka o ma puuni mɔri buɣim yiɣibi yiɣibi. Bugaani, jaɣinsi nyɛ buɣim bɛ o. Samara. Ka ninsal na zɔri ka doo niŋ so. Samara kuma biɛɣuni boobu. Samara kama bɛ di kpaasu ŋɔ biɛɣuni sana pii bala Wai, wai, Samara ni ku tooi gbihi zuŋɔ. Ma ni bi nyɛ laɣima ma yiri yiri ŋɔ. Nyɛ yɛla ayi. Laziya. Shɛli shɛli. Ɔna. Ayi deema. Abba, ka di kpari wuni wuni la ka chɛ bi gbubi la, bɔɣa ti yɛn niŋ. Alali nyɛ laɣima. Oi, oi. Faashee ti Duuma Naawuni na ti tamda ŋun yɛn baŋ. Magajiya. Hali bukunim Samara ni yaɣa bukunim maa kpa. Bukunim yɛn wuhi ti. Bukunim ŋɔ bɛni mi ka ti baŋ ti li. Bɔhima o ni yuɣi zaŋ bukunim maa. Bukunim yɛn wuhi. Sokam ba. Sister Samara. A yi tola tuhili a buku yɛn wuhi. A yi tola tusa a buku yɛn wuhi. Ka Samara lan tɛhila bukunim maa kpa. O daa ko ni paŋ o, ki yɛ ni ku paŋ o la. Nyam tin daa kalli. Magajiya. Yɛn suya. Chɛɣaya ti zaasa labisi ti suhu Naawuni sani. Ka waazu ka yi be n daŋ saha ŋɔ yi bi mi dari maa kam. Wɛ na ko miliyɔn miliyɔn ka yi saba. Miliyɔn miliyɔn maa ka di zuwa. Kpikpalaŋ pihita liɣiri a lan nyɛ. Goli kɔŋko miliyɔn dibaanahi. Kpikpalaŋ darila a la, lala kpalaŋ pihita. Ka n chɛna ka gbubi o yi dam noli ni ka ti nya. O ni kpɛla duu zaŋ Magajiya. Nyɛ n suhu. Dama ti zaasa ti ni ʒiya ŋɔ yi yɛla ni na bi mi liɣiri maa kanli. Ma wai yi mi di kanli. Man dini maa yaa kpikpalaŋ pihita liɣiri n nyɛli. Ara dam pahi. Ma yɔɣu maa ni kpihi maa yaɣaya n daa kuli kɔritimi. Di ni suhu. Yi ban beni ŋɔ ma ka yi zaa m-bɔŋɔ. Nyɛ n suhuya Magajiya ni tooi ka sokam zaasa ʒini n-niŋ o laasabu o ni tɛhi o suhu ni shɛli. Dama n vihi Samara viɛnyɛla ka o yɛli ni hali shee hali adaka ŋɔ ŋun na ʒi miri m-be shɛli. Adaka ŋɔ ni liɣiri ŋun na ʒi n-tim di ni. Dama ma saafe ka o sani bee saafe nim be o sani. Di zuɣu ka yɛn yɛ yi chaɣi ti labisi ti hankaya ni. N kanna Magajiya, saafe ka o sani bee saafe be o sani. To amaa Naawuni ni mɛri o yɛtɔɣa tamli yɛtɔɣa shɛŋa zuɣu maa zuɣu, di niŋla katari ka yi nya adaka ŋɔ ka di mi nyɛla ŋun gba m-be di gbini tuuli. Din chɛ ka di lɛbi ŋun n-kpuɣi adaka ŋɔ maa n-saɣi ti. Amaa n lee yɛn suhiya ni yi kuli yin chaɣiya sokam kpaŋ o maŋa m-mali liɣiri maa laasabu. Naawuni ni kpaŋ ka ti nya nya ti yɛn kpe so yili m-boli liɣiri ti maa. Liɣiri maa hali di nyɛla ya ŋɔ zaasa daa ŋɔ ni puuni Naawuni ni kpaŋ ni boli ti. A yaa ni ti kuli ti niŋ wula? Ti yɛn ti niŋ laasabu. Oi! Ti kpim maa m bi nya liɣiri a nyari buku. M bi nya buku bihi amaa n laasabu. Kamani liɣiri mini buku n yɛn beni ka a nya ka yihi kamali maa. Ka a bi nya liɣiri mini buku amaa na. Samara o sabiti ninni. Ka buku nim gba ti kani Samara, ka a ti nima yaa kukurigu. kpɛra. A yi damina tɔha deega ka chɛ diri kpala tilim baŋ ti bi diri Gbubi adaka. Amaa ti mi nyɛ laɣiri ka lan ʒiri adaka ŋmab ŋmab lala. Kɔkɔma da adaka bi yaa. Ne ni zaŋ a bin zaŋ chuhi niŋ ni kpaari a bindi. Adaka bila. Adaka bila yisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔm ni kpɛma. Adaka bila. Adaka bila yisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔm. Oi. Nawla. Oi, ai. Tari bara wa ti ko ti taasi. Man zaɣ vila bi shɛŋ ka Dagbaŋ ni booi ka. Zaɣ vila. Soni wali wali ke. Zaɣ vila. Ti nya ka ma ni zaɣ vila ka ma. Wa tumla. Adaka ni kata ye. Adaka ni. Kabila ti kiri man zaɣ vila. Man mi nya tɔba hali shɛŋ ti kpɛm nyaŋ n pili yin chaŋ de sanfara. Sankara yi kan yɛli maa ka adaka ni ti ka tima. Shɛba ti bɔhi baabunima ban yɛn ni ti yɛri n ti. Wai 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 Fatima Fatima wai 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 Adaka bila yisitizali. Adaka bila poya nidi chom kema. Adaka bila. Adaka bila yisitizali. Adaka bila poya nidi chom kema. Adaka bila yisitizali. Adaka bila poya nidi chom kema. Toka soka usuku yisila adaka bila. Ami bombe adaka Magaziya. Sokam murmucho adaka. Samaran sanga adaka ŋɔ ti zali mi. Ami ashili denim bele puuni. N bɔham. Ma ti zaaha kuli bɛ kpe ka ba ŋɔ ka a mini ba kari kari kpɛna. Ndi ka ti ba mi ka ban zon doli bɔli. Kara samara bɛ kari nɔ. Karin kana ti zani o bɛni o bɛni. Wai! Wai! Samara, chɛn tahili. Samara naa di n suhu. Wai! Naawuni a di bi niŋ niŋsim ka Naawuni n-di nya a di bi niŋ niŋsim ka a di gba nya. Bo. Sakata. Lahabali to a bɛ o. Naawuni yi ku nyɛ namda. Bɛ boli zaya. Ti daadaka maa bala. Yi daadaka maa bala. Zaawun ŋmalli ŋɔ kpuɣila nuhi ayi din mali nubihi jɛba pii ŋɔ n suhi ti Duuma Naawuni ka di bɔŋɔ ka di niŋ maa. Dinzuɣu ŋun kam kpɛna kpe ka di nyɛla o malila yɛltɔɣa shɛli na zaŋ kpa adaka ŋɔ polo o yɛlima ka pa lala yiri na kani ka n suhuri adua maa ka Naawuni deeli n pa shɛli yɛn kana ŋɔ gundaba garima n be yi ni wan deeli n suhu shɛli ŋɔ. Ŋun kam mali yɛltɔɣa zaŋ kpa adaka ŋɔ polo ka bi yɛli n yɛn tuɣimi ni adua. Yɛltɔɣa shɛli mi din ti doli di nyaaŋa dila ŋun yi niŋdi alahichi. Yaba, yaba, chela adua ma. Yaba ti yɛli, ti yɛli. Cha ti yɛli, Yaba ti yɛli. Adaka maa yɛltɔɣa chela adua. Yaba ti yɛli. Yaba. Ti yɛli, ti yɛli, ti yɛli. Kana ma, chela yɛli. To. N tɛha ti daa dua paliya. Bio. Biɛɣu ŋɔ mi n deegi n paɣa chaŋ o dee o ba niŋgbuna ni bi niŋ o nyaɣasim maa. Di na bi neena ka o chaŋ. Dinzuɣu din na bi neena ka o chaŋ maa yaa ka ti mi zaaha na gbaagi ka dama dee adakabili maa saafɛnim maa. Ma tɛra ma sani ma paɣa sani ka dee saafɛ yinga dee doo a jɛhila nuuni. Tɛra a jɛhila nuuni bɛ o. To Zajira. Mba. Ya gba kpɛhi saafɛ bali nuuni bɛ o. Saafɛ bɛ kpɛ nuuni. To mariba ta jɛli bɛ o. Dibata. Zajira. Parinjɛni. Agbade. Agba kpɛhi ade. Ade nuuni bɛ o. O lihi je yɛla wai ti mɔri zuɣu yuui pam. Moto sa. Binshɛɣu kama binshɛŋa bɛni din ka dima ŋuna ti di bi Ni ne bi zaŋ saafi ŋɔ na a bi mali. Sɔŋa ti zaa gbaami ka dama li. A kpuɣili. A labi saafi ala ka a yɔri. A bi yɔra. O yo. Din ni bi yoogi nyin ni nyɛ liɣiri. Farinjɛ ni tɔɣa ka man je bin yiɣisira ni kawuli ŋɔ maa. Dibaani. A chɛ ka ti su ti ŋɔ ti ya kai. Nya. Saafi maa bala bɛ o. Tɔ. Jema. Dilan zaŋ tu. Di wɔn ti labili. Wɔn labili. Farinjɛ. Farinjɛ di dee ni yina ŋɔ. Di dee ni yina ŋɔ ma no zon suɣulu. Wuma. Zon suɣulu. Dala. Anyi n paɣa din kan kpam a paɣa din kan kpam ma. Ti chɛ noo maa di bi tu ni nangban kpeen ti bɛ di nyaanga. Man niri bɔri na ʒe adaka la di je vuri. Ti mi ni ku ʒiya ŋɔ adaka la di booni di yuli zaŋ toona di. Zaŋ tima. Zaɣ jira. Pumpɔŋɔ man paɣa sani ka adaka maa di bɛ o. O mi kpari o duu maa. Pumpɔŋɔ ti yɛn niŋ shɛm yaa. Ma ti kpɛhi safiyani maa nuu. Din dee niŋ ka ti kpɛhi safiyani ŋɔ nuu maa. Adaka ŋɔ kpuɣibu kpalim. Bari bɛ duu. Di kuli bɛ n-gari o lɔŋ ni. Zuɣu ti yɛn niŋ shɛm nyɛla yaa. Biɛɣuni asiba ʒii. Kuriga anii zaŋ chaŋ kuriga awɔi. O so ku yiha pilip ka sɔɣi kpuɣili. O daŋla yili la. O daŋla o yili. Laa wakachi maa ŋun zaa wan yi. Wan yi ni o ku garigi yɛla. Maa mi bii ti ku zaŋ bagaajiya ti so. O yɛli kpɛbo yaɣiya. O kula to naɣisuna. O kula to naɣisuna. O to naɣiso yɛlli chɛndi. To lala bala. Di zuɣu kuriga anii kuriga awɔi maa. Nyama, wumma, o ku yɛli ni biɛɣuni maa, o duu ka di be. O ku yɛ shɛm maa, chɛ a niŋ la. Jɛrigu nyaa, ka yiɣi yɛn zu ʒi o kuɣusi hali ti naan zu. Bi bi zuri kpab. N su o daa tuwa nima, ni o sari biɛri. Naan tim ti nasara, Ni di yɛn su shɛli yaa, yɛ ti na bi pirigi a mi hali nyɛ di kɔbishii ni pihinu m-paŋ maa. Ti yi pirigi na, ka ni di viɛla. An mala nyin bɔntu. Niŋ maa niya. Din zuɣu ti maɣasani maa ka to. Zuŋɔ bi gbihi niya ni liɣiri. Lemi ka ti nyɛ nya. Dabra ma ŋɔ laɣ shɛli din bɛni sani. Yiri fa ti yɛn kuli kuli. I zaŋ na a yi di so n-yɛla biɛɣu. Zaŋ na. Di ŋuni a ku chɛla. Ti sa di. Di niŋ la. Din zuɣu bom na ka di zaŋ to. O kala bi shɛm ka yɛli. Nyina kɔha piɛɣu. Di de maa yɛ ni de. Zafia. Ye nyin kɔha piɛɣu bɔn to. Ama yi kpɛri la ni. Zafia ŋuni ya. Ma mi Kan da zuwa na ka. Ma mi ni Zafia yiri ma o na ntuma. Man kam biyo. Adaka billa yisi ti zali. Adaka billa poya ni din chɔɣim nin kpɛma. Samara di la vi yoli. Samara di la yubiɛ yoli. Ka Samara n-zuŋ kpuɣi adaka bili ŋɔ. Nin kpɛma nini m-mooi adaka bili zuɣu. Adaka bili zali ti zama walla. Adaka bili la zali ti zaa. Ŋun kam zuŋ kpuɣi adaka bili ŋɔ malimi shili. Di lan gbunni ti vi. Adaka bila. Adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim nin kpɛma. Adaka bila. O tawo ya mai na chaŋ kali ba. Mana jere bi ma bi kali di sabana. Na wa wa da la ya. Nama zu nɔrɔ la sa cɛ kali. Awa ti di nyaɣa zuɣu ŋuna ka ti kuli ma goba ti liɣiri di ku ŋmanila Kala liɣiri bi diri vaɣu vaɣu. Diri vaɣu vaɣu goba ti liɣiri ma mi baachi baachi nim maa bi ka so ti ŋmɛ marafa laa ka kuba. Wai! Wai nyɛŋo! Kalu inna lillahi wa inna ilaihi Koi! Koi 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 koi! Koi! Yim yɛla! Koi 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 koi! Subhanallah! Wani bin nyɛŋo! Kalu inna lillahi wa inna ilaihi Subhanallah! Bole bala! Fajima. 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 Salma. Waya. Fajima. Fajima. Nyuma, Fajima. Fajima. Mama. Nyuma. Mama. In kanna, in kanna. Tiyan fila jetta. Ka yɛrɛ ka a wannan da lala. Izi ne te ga jini. Yine. Kai, kai, ka. Yine. Ambiliyan yɛlli ka so. A chɛba ti ka a zuɣu ni ti din piri niɣi din gari Fuman, fuman. Yine a ti ka a zuɣu ni a bi jɛri a chɛba yɔŋ ni daa tali daada kabila ti ni daa kpuɣili Yine. n kpuɣi burigu ni dini ka bi bu taba Yine. ti ni ban buɣim daa Nyini, kpuɣili. nyini, nyini, nyini. Ti kumla saa ba zuɣu. A ti yɛlli ka so. Saa yɛ taɣa. E wuma shɛla chaɣ n yɛlo. Yɛtɔɣa ŋɔ sɔŋ bee wum tiɛŋ kuwa. Di ko kaaya kpe shɛli. A wumiya. Adaka nima di mala chairman, di chairman bɔ secretary bɔ ŋa man gbubiri di bini. Di safiya nima. Di safiya nima. To sa ti zaŋ. A dim yɛlli ka so tiɛŋ kuwa. Ti din pun yihira a diri gba ka a na bi kana. Koi, kara nyini sa kpa shafe ma ka boli ka boli. Safi. Fuman. Nyini. Aba mini arzikin bɛ a zuɣu ni. Nyini. Nyini. Arzikin bɛ o zuɣu ni. Yi ti wum do so booni kuwa. Chaŋ bɔ yi niriba alan diɛm piri niɣi yi bi paai ninvuɣu pishi. Ka ti niriba a dee a nuu ŋɔ ti yɛn pirimi. Kum maa maa ni binshɛɣu di. Deeba. Deeba. Chari kuri zaa yi. Deeba, o deeba, o deeba. Deeba. A wumiya. N waya. Woma. O te ŋɔ pa. Ka yi chɛ o te ŋɔ pa. A bi puli maa ka di pa yɛn chɛ o mi ka chaŋ ti nyɛ. Maa mi paɣa zaa bi nyɛ ŋɔ biɛla. Mana. Zaŋ ti o. Zaŋ ti o. Sheji, chɛndi bɔmbala ka yɛn dan chɛŋ o ta zuɣusaa. Bii bi paɣa bi lo abarika niŋ o chɛndi la o chɛndi yɛli yɛli shɛli. Deeba. Ba dini bala. Deeba ba. Paɣaba simsi ko chɛn yɛm. Tani gambala. Yaa chɛ. Chɛn di yɛsi yɛsi. Tala dini bala. A kuna yi zaŋ dolo yiŋ maa ya. Ti tuya. Di ŋuni yaa. Ma adaka maa yɛn ka di pun bi. Adaka maa. Na. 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 Yan biya wala. Na. Na. To. Alaafee n yaba. To. Yɛltɔɣa n paati. Ka ti mi gba zɔna ni ti paaga ka a faai ti bahi. Dagbambiya ni dɔɣim dali. Di ka vi. Di ka vi. Ni baŋ ni kukuŋ maa ka di. Miri nyɛla kpariga. Ka nyɛla kpariga. Chika. Yɛma, ti tumla taali. Ka taali, ti mɛla ata kpaami duya n zaŋ zali m be kom ni. Nyini mi n nyɛ du buhi ŋun zali pa simiti shee ka a bɔri ni a taa din yɛn gbubili lala ka o yɛra maa. Ti de ti paɣaba n de n tɔhiri de adakabila. To, din bi sɔɣi, din bi sɔɣira. Ama ti pun yɛli. To, ka ti kpuɣi adakabila maa. Ka ti zuŋ kpuɣili. Ti zuŋ kpuɣili. Ti mi yɛ, ti wali ba mi yaa, yɛ bi chɛ di chɛli ka bi laɣi. A ku chɛŋ ka ti yɛ di Naawuni zuɣu. Bin kpala yaa adakabila maa yaa, ʒɛri laɣiri bi lahi saɣiri ba. A ku lahi tooi liɣiri kam. O bɔri ni o yihi adakabila maa liɣiri di puuni ka di yɛli ma ni bi chɛla ka bɛ ni bi ku chɛli. Ti bɔri ti yɛn niŋ shɛm ka di kpi. Ka ti kpuɣi adaka maa n piri liɣiri maa bee n ti taba bee o to ka ti piri liɣiri maa ti taba. To zuŋɔ ŋɔ, Din nya di niŋ ba shintɔŋ pam ka bi zab pam. N yɛla ŋɔ bɛ na bɔrila dee liɣiri maa ʒee, adaka maa ʒee. To, ka ti yɛn ti zona ti kpe a yuli ka a lee baŋ a ni yɛn deei n kpe di puuni shɛm. Bin kuli zabi ŋɔ di ti yɛn bahim la a tuuni ni bi vi nyɛ ta yaɣa ni bi vi nyɛ bi ta yaɣa. Zo n yɛma n nyɛ dee. To, Dagbanli bala. To. Yɛla maa timsa. Ai da ku paagi asam ŋɔ maa. N nyɛla duushe ba. To kuɣu yi ku tomi ka kpe zuɣusaa, di ku kpalim zuɣusaa. Ni ya ye yɛla maa timsi ŋɔ maa, ti Dagbanli puuni, ko biɛri ŋɔ ko di bi viɛla. Ko biɛri mi ka yi zaŋ na ti tima ni ŋɔ ŋɔ. Dagbamba mi lahi yɛla mi yaa, ni nini ŋma ʒiri ka dɔɣim mali, di gari ŋun yɛli yɛlimaŋli ka dɔɣim ŋma. Labarata. Di zuɣu nini ŋubi gu biɛri ka ti gbuni liɣi. Di so daa ŋubi gu viɛlli ka ti gbuni ʒii. Yɛla ŋɔ yi niŋ amaa ka paɣaba ŋɔ ni yiɣisi ti yiɣisi. Bɛ mi yi ti ku tooi nyɛ liɣiri bo paɣaba. To. Di zuɣu gbubi ti Di zuɣu gbubi ti paɣaba ŋɔ ti ti, ka gbubi ti yili ŋɔ ti ti. Ŋɔ ŋuna paɣa ku biɛri di nyɛla. Miliyon dibayi bala. Ni zani duli ka chɛndi. Ba gbani ni ka labira. Jika. To. To. Di zuɣu ti tali. Di bi kɔŋ zabiri. Yɛla mi ti bara. Nangban karila n yɛri. Ni ninkurigu mi gbani ku kɔŋ ban. La nyɛla. To. To. Yaba Naawuni chɛya. Ka yi lee bɔrimi ni nam kuli bee yi ku bɔrimi ni bi zaŋ mi yi. N yɛba ti bɔrili shɛm yaa, ti bɔri ka di ku yi ti bɔbili. Di zaŋ mie yino. Di zaŋ mie yino bɛ o. Di zaŋ mie yino. Bin tooi yɛli. Di zaŋ mie yino. Di zaŋ mie yino. Di ŋɔ bi zaŋ ku zaŋ mie yino. Di ku di ti niŋ yuli di yina. Di ku gbahim bi puuni yino. Bi puuni yino di naam maa. Ka o niŋ o yɛli je. Di ku bɔri li shɛm bala. Daliri shɛli din yɛn chɛ ka n kpe tuma ŋɔ maa ni maa bi yi shɛli. Yɛtɔɣa shɛli ka yi yɛli ni bɛ ni kpe adakabili maa yɛtɔɣa ni. Mɔni bi lan saɣim. Lala n-nyɛli. A mi ti wum yili yi dana, yili yi daan paɣa n-chɛ ka yili yi daan bɛ. Mɔni ŋɔ yi bahi ka nɔhi tuɣi ka o bo biɛla pahi ka a shili ŋɔ liɣi. Ka di ti niŋ ka a ku bo biɛla pahi ka Ka nyɛla a yɛn naami. Ka di bi dɔni. Di so n duɣiri maa yi ku di nyin chɛla. To lala bala. To di kɔŋkɔŋ gbaama. Hali ku mini naanzuwa. Hali ku mini naanzuwa. O ku zaŋ zuɣu maa Ka man chɛsi maa chɛri ka shee ti gbunni. Ka kom pa zuɣusaa. Ka o ku tooi maaji niɛm maa pa. Maaji duɣirila di piligu. An ko ʒiri mi ʒiri maa ti bi naai zuŋɔ paɣaba maa ka o niŋ maaji maa yuɣi. N yɛli ŋɔ di bini lan gbunni. Ka n gba nyiri zuɣu n di saya paai dibawei ka di ku paai binshɛɣu. Maaji ka di ku chɛ ni paasi. Maaji ka binshɛɣu. Ka paɣ zaŋ chɛŋ talan kani. Kpali fiɣ kani. Ka kpali kom, bin daa samdi kpali kom nyuri maa n yɛba di lan kani. Chɛ ka ti wum yɛm ni yɛn yɛli shɛm. Din beni nyɛmi yaa, chɛmiya ti gom. Nyɛ gom yi ba tiŋ zuɣu. To. Di yɛmi ni n zaŋ mii. Di zaŋ mii bi puuni. Yɛ mii ti wum miili, mani nyɛ miili. Yaba, yaba, sani sa kowa, o kowa, o kowa. Samara de la vibele. Samara de la vibele. Ka samara nzumbo adakabele ŋɔ. Yaba. Ninchama mu adakabele. Abe ka ba nyen kugo sɔŋ tɔha sa. Adakabele sali ti Tiba mo ma. samara. Bɛ ni chaŋ ti ni ti yɛli di yɛlimaŋli maa. Oi! Ŋunkam su n-kpa o adakabili ŋɔ malimi shili. Di lan gbunni ti bi. I diya kama yin di ŋɔ i pa di ma i diya sakati yi kana ti dihi ma vi man chɛ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni vi kam n di n yili ŋɔ m mini samara man chɛ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni n chɛ binshɛɣu kam niŋ a nuu ni.